Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. An Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah qala, "Ma amila adamiyyun min amalin yauman nahar ahabbu ilallah min ihraqid dam. Fa innaha lata'ti yaumal qiyamah biquruniha wa asy'ariha wa adlafiha, wa annad dam la yaqa'u minallah bimakanin qabla an yaqa'a minal ardi, fatibu biha nafsan." Geukheun lé Nabi dalam riwayat Aisyah bahwa tidak ada amalan anak Adam pada hari nahar. Hari nahar, uroe 10 Zulhijjah, uroe raya. Tidak ada amalan anak Adam pada hari raya Idul Adha yang lebih dicintai oleh Allah min ihraqid dam, dari menyembelih kurban. Jadi uroe nahar, kemudian lhèe uroe teuh, uroe tasyrik, nahar, uroe raya, Idul Adha. Lhèe uroe teuh, geukheun uroe tasyrik. Uroe nahar, amalan anak Adam tidak ada yang melebihi baik dan dicinta oleh Allah kecuali menyembelih kurban, menyembelih kurban. Nyan keuh nyan amalan paleng lagak bak uroe nahar. Kiban gambaran lagak? "Innaha lata'ti yaumal qiyamah biquruniha," bahwa binatang sembelihan kurban akan dibangkitkan oleh Allah pada hari kiamat serta tanduk-tanduknya. Geupeuteungoh lom lé Tuhan. Ya. Wa asy'ariha, lengkap dengan bulu, bulu binatang. Wa adlafiha, kuku, kuku binatang. Ya. Wa annad dam la yaqa'u minallah bimakanin qabla an yaqa'a minal ardi. Dan bahwa darah sebelum jatuh ke tanah telah lebih duluan jatuh dalam telapak tangan Tuhan. Lagèe nyan keuh lagak sembelihan kurban nyang tapeugèt bak uroe raya haji. Darah binatang sembelihan gohlom trok ateueh tanoh ka geutambot lam jaroe Allah. Lagèe nyan galak Allah, seunang Allah terhadap amalan kurban, amalan kurban. Terus bagaimana? Fatibu biha nafsan. Karenanya, berbaguslah jiwamu, mentalmu, hatimu dengan binatang sembelihanmu itu. Beuteunang, kon seunang maté jih. Beuteunang tanyoe jih kon hanya saboh binatang jeuet keu makanan. Tapi binatang nyang geubangkét lé Allah jeuet keu keundaraan. Meunan, maka bahagialah hatimu, seunanglah rohmu, bahagialah jiwamu ketika menyembelih kurban, karena kurban itu akan dibangkit oleh Allah, tanduknya, kulit bulunya, kuku-kukunya, hana nyang hana geubangkét. Bagi pandai kaméng budak teungku, pakon cara geubaik lé Tuhan geupeukeumong. Geupeukeumong lé Tuhan, geupeukeumong lé Tuhan kaméng nyang raya. Ya, raya bak keubeue, ma pajan teuma maté kaméng nyan, pajan maté. Takot jeuet mantong bak Allah, jeuet mantong bak Allah. Lagèe takalon jinoe na moto bibi raya. Na teuma moto bibi bukèe. Itu tak mau moto. Akibat, meutanyoe jeuet tapeugèt moto ubeut, jeuet moto rayeuk, maka peutulông Allah Taala, peutulông Allah Taala. Maka nyan penting tapahami bahwa di antara rahasia binatang purba geupeugah, geubangkét lé Allah singoh binatang purba, uroe kiamat, uroe kiamat dibangkitkan bulunya, kukunya, tanduknya, peue huköm nyan geugambarkan, maka makin bagus binatang yang kita sembelih, makin bangga kita hari kiamat ketika dibangkitkan binatang sembelihan kurban itu. Makanya geupeugah watée sembelih kurban, bék binatang nyang cacat. Toh cacat, lagée geupeugah na binatang ka putôh geulinyueng tindak. Kan cacat itu. Atau binatang kaméng ka putôh iku, ka dikoh iku lé gob. Itu cacat. Kenapa watée iplueng hana pemandu ikot? Putôh iku. Makanya hanjeuet. Geulinyueng mak lidah lé iplueng na. Nah, makanya nyang hana cacat, nyang hana cacat. Meunan geuyue binatang kurban. Fatibu biha, perbaguskan jiwamu, batinmu terhadap binatang sembelihan itu. Maka beda, mak. Beda ngon akikah. Dan cit, laén geutanyoe. Timbang nyan hana lom ngon akikah, ureueng ka meuninggai. Akikah hana. Meunurot fikih, meunurot fikih, lagak hana lé akikah nyoe ka meuninggai. Pakon? Akikah nyan, keulebihan akikah, tiket cerah hidup. Tiket cerah hidup. Bah hidup hana lé, peue cerah? Peue cerah ka maté? Ka maté. Kiban nyan, peue dah akikah lom? Menurut fikih, banyak mengatakan lebih bagus buat aja kurban. Karena akikah, hakikat akikah adalah tiket cerah hidup. Bah hidup hana lé, peue cerah? Peue cerah hidup? Cit hana lé hidup, ka maté. Ka maté nyan. Maka geupeugah kurban. Mak kurban kiban? Hai cit tapakai untuk óh lheueh maté. Tapakai kurban kenderaan akhirat. Maka geupeugah lé Nabi, hana geubi pajoh kurban, geupeugah lam hadis nyan sampai lhèe uroe. Peue muphom jih? Bèk le geutanyoe tabagi keu gob. Bèk le geutanyoe. Bèk le geutanyoe. Bagi, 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 bagi. Jeuet pajoh kurban, jeuet halal. Ureueng meuti-meuti kurban jeuet, rumpok kurban jeuet, jeuet pajoh. Tapi bèk meudaga-daga. Sampai 3 minggu han deuh le nyan. Nyang keudum le, nyan hana geubi meunan. Nyang dibagi, dibagi. Artinya, beuna jiwa tanyoe itu ibadat. Ibadat, mak ibadat tu dengan tajuk juga. Dibagi, dimanfaatkan ke orang lain. Meunyoe akikah, akikah itu tiket cerah hidup. Kiban tiket cerah hidup? Hai cit meunan geupeugah, sehingga watèe na aneuk agam, geuyue dua boh kaméng, na aneuk inong geuyue saboh kaméng. Bagaimana ceritanya? Karena terlepas siapa pun dia, tetap ada rasa beda. Kalau geubri lé Allah aneuk agam, tantang cit hana wali meukeunam. Ya, hana muphom. Bukan aneuk agam. Hai biasa mantong, beugeujoe aneuk agam tok, beugabuk ni, hok plueng hana inong. Ah, beugabuk cit. Makanya, lam agama hana geubantah bahwa hati manusia memang laén. Oh, geujok aneuk agam, maka geuyue imbangi. Saking bahagianya, geuyue dua boh kaméng. Pakon? Geucok keupada dasar aneuk inong dua bagian dari aneuk agam bagi pusaka. Meunyoe na harta lhèe, aneuk dua, aneuk agam dua boh tumpôk, aneuk inong saboh tumpôk. Ya, meunan. Dan satu banding dua antara inong ngon agam. Maka geupeugah keu aneuk agam nyang na akikah, geuyue dua boh. Masih saboh meuti, jeuet cit, nyang hana mampu, di saboh. Ya, daripada hana bak buta, maka jeuet ulèe di saboh. Ya, untuk mampu lah, tapi lah, tapi lah. Tapi, geuyue tamah, kira-kira aneuk tanyoe nyang lahé nyan, kalau dipotong rambutnya, dicukur rambutnya, padum gram na di rambutnya. Itu geuyue meuseudeukah. Ya Allah, na teuteungoh gram, na teupeureuempat gram. Aduh, dah tu nyan. Paling kecil paling. Ya, meunan keuh, geuyue meuseudeukah beuikhlas. Ya, geuyue meuseudeukah beuikhlas. Ya Allah, nyoe seudeukah, ya Allah, beujeuet keu tiket cerah hidup aneuk lôn. Beujeuet keu tiket cerah hidup cucoe lôn. Cit lagèe nyan, cit lagèe nyan geuyue suarakan pada saat kita memberi sedekah akikah itu, nilainya pada rambut si bayi. Kenapa? Dengan harapan anak bayi itu bagus masa depan, cerah masa depan, lagak masa depan. Ya, meupucok, meupucok. Ya, kalau dah hana geujakeuet, timon-timon bengkok. Tahu antrok, tahu antrok. Ya, nyan keuh nyan. Makanya, kadang-kadang boleh jadi karena hana beutôi akikah, hana geupeugah akikah. Sehingga dalam agama, dalam bab akikah, kalau memang benar-benar tidak melakukan akikah, aneuk ka balek, aneuk ka hayeu, aneuk ka peugah bak aneuk, watèe ka ubit hana ya akikah. Maka corona jeuet akikah. Kamoe corona, kamoe. Kamoe kiban? Nyan keuh jinoe ka mampu, dah ada wang, dah kaya, akikah untuk dirimu sendiri. Maka tuntutan akikah itu pertama kepada ayah ibu, kepada ayah ibu. Tuntutan akikah berkembang bukan hanya ayah ibu, bukan hanya ayah ibu, juga kepada badan si anak itu. Si anak itu sendiri, kalau dia mampu, dia sudah baligh, mampu, dia akikah untuk dirinya sendiri. Lalu peugah lé mak, "Watèe ka ubit nyoe hana akikah lé ya." "Pakon mak?" "Hana péng ya, hana péng mak." "Gati, meunyoe kah mak kalon, ka kaya, ka bukon akikah keu tuboh kah." "Oke, mak." Oke. Ya, jeuet lagèe nyan keuh geutuntut akikah adak jeuet beuna. Pakon? Syukur nikmat. Syukur nikmat. Maka geukheun lam hadis laén, "Kullu mauludin marhunatun bi aqiqatihi." Setiap anak tersangkut dengan akikahnya. Hukuman. Kemana tersangkut? Hingga uroe kiamat ada hadis yang mengatakan ayah ibu akan diminta oleh anak kenapa dia tidak diakikah. Dilakèe pertanggungjawaban bak ayah, bak mak. Makanya lé ureueng tuha, peugah ka meuninggai, kadang-kadang ka meuninggai baru kemudian akikah. Bukan, bak meuninggai, bèk karu deungon uroe kiamat. Bèk dakwa deungon uroe kiamat. Ya, meunan. Tapi secara fikih, karena faedah akikah kebaikan dunia, faedah kurban kenderaan akhirat. Cit ureueng ka hana lé, peugah lam fikih, daripada peugah akikah, peugah kurban. Karena kurban menjadi kenderaan akhirat. Pada peugah akikah, peue lom? Hana lé cerah, oh, ka maté, beurah lom, beurah orang. Leubeh tu, peugah kurban. Ya. Maka, ureueng syik lôn nyan keuh dasar. Sehingga saboh teuk lôn baca hadis, "Man kana lahu si'ah," siapa yang ada kelapangan, na kemudahan, lapang, na péng, "walam yadhha," hana jitem kurban, "fala yaqrabanna musallana," bèk toe keunoe bak teumpat seumayang kamoe. Geukheun lé Nabi, bèk toe keunoe. Toh nyang na péng, na keumampuan, hana jitem kurban, maka bèk toe keunoe, bèk toe. Peue-peue. Lagèe nyan keuh Nabi hana galak geukalon ureueng mampu, tapi han jitem kurban. Deungon alasan apa? Deungon kurban ka 80 boh ka kurban pula. Beutan 80. Ya. Banyak, makin banyak makin bagus, makin banyak makin pandai. Kaméng 80 boh nunggu, geupeuraya lé Tuhan, bri mak, bri adik, lé kawan, peuramé. Ayo dah, kenderaan. Ha, kiban tabayangkan makna kenderaan. Si hari itu mewah ya Allah, bangkit pada hari kiamat. Makanya, bèk merasa biasa-biasa amat. Kiban takurban keu mak keu yah hana lé. Jeuet. Bak peugah beuna geuwasiet. Nyoe hana geuwasiet. Oh, ka beutôi. Meunyoe yah jok keu aneuk, na wasiet. Mak jok keu aneuk, na payah wasiet-wasiet keu aneuk. Akhé jih meunyoe yah jok keu aneuk, hana payah wasiet-wasiet. Watèe buet-buet nyan, kayém ka geukurban lé yah. Nah, hana geuwasiet-wasiet, hana sapeue-sapeue. Akhé jih meunyoe aneuk jok keu yah, beuna wasiet. Meunan keuh bak fikih, lizot lam bak mé. Nah, meunan. Oke, ya Allah. Anti dah, anti dah. Ada keubeutôi hadis-hadis lagèe-lagèe nyan, bicara-bicara nyang hana meupat rujukan, ya kan? Nyang keu mana? Aku han tapeutanyong bak até. Meunyoe yah lôn geujok keu lôn, hana payah wasiet-wasiet. Apakah meunyoe lôn jok keu yah, payah beuna wasiet? Ya Allah, ya Allah, aneh tak? Makanya bèk meuhina, malèe, malèe. Boleh, boleh saja lakukan. Oke, ulôn keu yah, beucah na lé nyan. Makin hana lé nyang membutuhkan uluran tangan tadi, pemberian tadi. Atau siapa tanya untuknya? Ya, tu peugah. Ya, mudah-mudahan dalam lagèe Allah, aman. Kurban, dia na kemampuan. Ulôn hana kurban, no, kurban di Mekah, cit mak. Nyang banyak telepon, mungkin lôn tanggai 12 berangkat. Ya, dari travel bahwa berangkat, ya, tanggal 12, ya, mungkin nyang keu nyan, lôn peuingat, meunyoe memang na rencana kurban, ya, nyoe ka tanggai 10 hana kuteurimong lé. Ya, pakon inoe ka gabuk teumpat tadolarkan péng lé. Tapi dalam bentuk dolar. Ya, karenanya, ya, meunyoe memang na rencana kurban di Mekah, insya Allah, apa beda na kurban di Mekah? Meunyoe takurban di Banda Aceh, saboh takurban, geubayeue lé Allah saboh. Meunyoe takurban di Tanoh Haram, saboh takurban nilai jih 100 ribèe boh. Ban sakali 100 ribèe. Saboh kaméng padum kilo na? 10 boh kaméng, 100 boh kaméng, 1000 boh kaméng, 10 ribèe boh kaméng, 20 ribèe boh kaméng, 50 ribèe boh kaméng, 80 ribèe, 100 ribèe. Kita tengok-tengok. Makanya wajar mantong. Luar biasa ureueng kurban di Tanoh Haram. Oh, lagak inoe, inoe dipajoh lé aneuk yatim, lé ureueng miskin. Ini dipajoh lé ureueng kaya. Pertama yang boleh kita garis bawahi, kurban ureueng kaya jeuet pajoh, Jibril jeuet pajoh. Kon ureueng, malaikat jeuet pajoh. Yang boleh kita garis bawahi. Yang kedua, di Saudi, kurbannya dikirim ke negara-negara miskin. Mana tu bungkung? Tapi watèe tanyoe tsunami, meuhambo kurban yang dikirim dari Ikaleng, dari negara Saudi, dikirim ke negara-negara yang musibah. Ya, mudah-mudahan mak, ureueng beugeubri lapang lé Allah, tanyoe beugeubri sehat lé Allah, beuteunang deungon ibadat, ya, bèk ilang hana mampu. Ya, beuteunang walaupun hana mampu. Meulakèe bak Allah, ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah, keumampuan guna kurban tigo-go di Mekah, ya Allah. Pajan peumaté lôn keu ya Allah. Ya, mudah-mudahan meulakèe bak Allah beugeubri bandum keukuatan lé Allah, geubri lapang lé Allah, dan beugeubri keundaraan kon hanya di dunia, tapi juga keundaraan di akhirat. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.